Flagship 1 interessieren wir uns besonders für die Verknüpfung von räumlichen und sozialen Themen. Wie werden wir in den dicht besiedelten Agglomerationen Europas zusammenleben? Wie wird die Stadt der Zukunft aussehen? Welche Themen stehen dort im Vordergrund? Und welche langfristigen Herausforderungen wird die Corona-Pandemie für unsere Gesellschaft mit sich bringen? Für all diese Fragestellungen bietet die 4U Plus Allianz in ihren verschiedenen Perspektiven einen wichtigen und spannenden Rahmen. Voilà de très bonnes questions qui doivent absolument être abordées. Je suis particulièrement préoccupée par les différents modes de vie et les problèmes de santé que l'on peut retrouver en Europe. Comment réduire la vulnérabilité des personnes face à l'épilepsie, au cancer et à bien d'autres maladies? Comment améliorer notre système de soins? Comment parvenir à une égalité d'accès à la santé et au bien-être? Flagship 1 est une plateforme où nous délons des idées et des idées sur la manière de tacler les nombreuses fælles sundhedsudfordringer que nous sommes overfor dans nos villes en Europe et dans le reste du monde aujourd'hui. Samarbejdet inden for forskning og uddannelse og mulighed for at involvere vores studerende på tværs af discipliner kan hjælpe os til at finde frem til bedre løsninger for fremtidens by. I o to właśnie chodzi w 4U+. Projekt edukacyjny opracowany w pierwszym flagshipie dotyczył zdrowia i zmian demograficznych w miastach. Staramy się połączyć te dwa obszary w spójną wizję promocji zdrowia i rozwoju inteligentnych miast. Z jednej strony starzenie się, rak, pandemia COVID. Z drugiej inteligentne technologie, nowe techniki diagnostyczne i innowacyjna polityka miejska. Możemy się uczyć od siebie nawzajem, identyfikować wzorce do naśladowania i szukać najlepszych rozwiązań na przyszłość. Il sistema policentrico dell'Unione Europea ci permette di beneficiare delle diverse expertise culturali e disciplinari presenti nelle sei università di 4U+. Lo scopo è quello di promuovere un dialogo sempre più sinergico e sempre più proficuo fra scienziati, professionisti del mondo del lavoro e studenti nell'ambito delle scienze della vita e delle scienze umanistico-sociali, valorizzando in questo modo le rispettive forze e competenze. Naši studenti takřka okamžitě těží z výhod, které přináší multidisciplinární zkušenost, networking a komunikace. Setkávají se s různými perspektivami, jazyky a vzdělávacími aktivitami, které se snažíme kombinovat pomocí inovativních výukových metod. Osobní výměna mezi studujícími, vyučujícími a externími partnery, to je právě ten nejslibnější způsob hledání řešení dříve zmíněných otázek.